La nature, c'est ce qui nous sert à vivre. Bon, je sais pas trop. La nature, c'est où il y a les forêts. Les gigantesques forêts avec des arbres, des plantes. À vue. À jumelles aussi, ça se peut. Mais voilà, la nature, c'est tout ce qui est rempli d'arbres, de plantes, de végétaux. C'est tout ça, la nature. Et il faut en prendre soin de la nature. Il ne faut pas la polluer. C'est très grave si on pollue la nature. C'est très très grave. Ça pourrait, comment dire, comment on dit ça? Ça pourrait aller. Ça pourrait encore plus polluer, donc c'est ça qu'il faut pas. Il faut éviter la catastrophe, tu vois. Et la nature, c'est aussi, il faut pas que ça empire les pollutions de la nature, parce que sinon, là, on peut devenir malade, comme moi. Je suis pas malade, mais j'ai un rhume. La nature, comme je vous l'ai dit tout à l'heure, c'est comme un enfant, quoi. Il faut prendre soin de la nature. Je veux pas dire de bêtises, mais c'est comme un enfant, la nature. Il faut le protéger des pollutions de l'air. Parce que sinon, ça va empirer et ça va être encore plus grave. Et moi, j'ai pas envie de ça. Personnellement, j'ai pas envie que la nature soit comme ça. Polluée comme ça, j'ai pas envie que la nature soit comme ça. Je crois que vous aussi. Parce que la nature, quand même, c'est ce qui nous sert à vivre un petit peu. Hein. Comme les arbres derrière, il y a des arbres derrière. Là-bas aussi. Ça, c'est de la nature. C'est que le téléphone de mamie. Vite! Où il est? Là. Il est juste là. Et voilà. La nature, vous n'allez pas oublier, il faut en prendre soin. Il faut la protéger, cette nature. Vous êtes avec moi? Tape, tape.